Borpathar Police Station kaparlo Notun Basti along hem konglong ahir kangtangrak pen kachingkoi. Langhin constituency kaparlo Selawor Luchenlangso havar aphan local MAC kelang pangkrevi. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arju pon-ik sinang. Chiti niphai sirkep arni anerlo porphai krehini ra chitim apor malom, lakha ingkoi ra phli Deopani constituency, Borpathar Police Station angkang Notun Basti along hem konglong registration number AS23Y6744, Dimapur pen kevangbom kapaprappi kajok NH39 atovarpi Deopani anampi anat batai kethom chepharlepsi ahir ingtangrak pen chingkoilo. Bonsitame kopai keme parpik pen ajok labangso hem konglong along katovar pen bang throk kachethapdun atum anta areng ahu keso ahir ingtangrak abang avelang. Borpathar raikom saiki atum birta longsi tongsekot pen adiman paledunsi cheparideng ponlo. Sangti Hidi pen Pojan Terang, Karbi Longri Abirta. Langhin constituency kaparlo Selawor Luchenlangso havar aphan local MAC kelang pangkrevi. Luchenlangso havar arat aphan Langhin local MAC pen kelang pon kapachingbar ponpedet ajok thangnat kachingthur avarsai ta longle pinlang. Pherangke abitung atum kahumri dam ahut ta Luchenlangso atovar kahingno-er ajok rat thurpaksi tovar kacheselam pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Pini nelitum nangkehumri lake Langhin pen kahelo kilometer ingkoi ra throksi do, laso dak la in Luchenlangso arong arat atum rong pho throk, rong throk, rong throksi do, alanglitum kesung kacheleng atovar lapen me lang haihui sitame laso kesung aphuthaksi pini nelitum nanghumrilo. Lasi puthot alanglitum aphan Luchenlangso arat atum aphan le puthot arju pon thulonang. Rim EM Thorendra Brahma labangso ahavar atovar selam ponlo. Bonta kaselam pabeng hoisi patang pipedetlo. Labangso atovar patang-etji aphan Luchenlangso arong arat atum abarim EM Thorendra Brahma aphan chiningri damlo. Bonta labangso atovar kaselam kapatangji kalisi Luchenlangso arat atum kove arphek kachojor atangka pen le cheselam non pusi thakdun thurong pusi labangso ahavar arat atum chethan pon rinti. Labangso ahavar arat aphan Phuloni MAC Dorsing Ronghang kikhibom ahut longle patta ron ponlo. Bonta longle patta kave non rong thom an dolang. Lasi lahai arat atum aphan anta longle patta kipiji aphan chiningri ponthu. Lapen ke labangso ahavar along ta se kachelang ahem pen chenglok ason ason kachingthur asai nangpivek tha pusi Luchenlangso ahavar arat atum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri pon. News report Sarhon Ingti, Phuloni pen Karbi Longri Abirta. Te non nanglitum ke konat pensi kevang? Nang Teroi pen lo. Kali lapu ahoi pen. Sang ke-en do. Sang ke-en do le. Non ke chedam po he. Chedam. Di. Sang ke nanglitum kelong nangji aporman ke chelong-et bo? Lo. Ko-an ma kelong nangji? Long-et sang ke. Lason job card, Orunodoi lahai lason longdun bom ma, Orunodoi? Longdun. An ke longlo. Ter abun de tungelo bederlo. Tangte nanglitum non ke pine hemso pu a-scheme abang nangle-iklo ma? Le, le, avela. Hem ta longle lo, ya ta longle. Latrine hem ta longle, hemso ta longle. Dak kedam nang ghonta thom. Ghonta kethom di. Ghonta kethom an. Te dak ghonta kethom an pote ajo an lo. Mo ni sam lo. Keso beni ni ta. Kachiba lo, katepe ja e ben lo chiba. Nanglitum lang Teroi along don ko-an do? Ado ve dong kre throk bak doji bot hem cher hem thlak pen he. Te la kedam kevang lapuson kesung tovar kave pen sorkar aphan nanglitum kopisi puji pisi chiningri pon la? KAAC aphan. Dalo ba nang puthedet ke, ali nang paliledet ke. Ne la election apor la campaign vang vang ahut ison bak akam nangpipo pu kachechakang do ma, kachechakang. Tovar nanghutpo pu. anke election det te nanghuthedet titi ke. Tangte nanglitum hadak kecharli ahem do ma ave? Avelo, avelo. Ave. Kecharli ahem ta ave. Tangte laso aputhak education EM aphan kopilo choningridunji? Choningridun thekthedetlo. School. Rong dolang, nelitum nake latum le rong kaprek lo. Nake Sonareng, Sonareng pen ta ha, Cherilangso dolang. Atovar ke le krong vetlo, sop atovar ke krong. Arong thom. Ajo phirlo sitame lapusonsi cheleng nangbomlo. Keso ke-un-e sitame lapu. Sop ta lo la rong thom ke lapulo. Te la me rihing le ma lele. Ante lapuson sorkar pen nangkerap lapu solar la, lapuson. Solar kedo. Solar abang kedo. Klem nanglitum rong isi pen ma mate sorkar pen akerap nangpale si kam klemlo? Netum methang. Labang ke. Netum ningkan theta mini ai si laso atovar ke nanghutbom nangchepanbom aningkan theta. Government sorkar pen abang ke la vote kevang ahut la tovar nangpiji, sarong nangpiji pusi chak chot chot. Ene laso ali, ene job card ason nangpale dodo ma? He, nangpalele. Nangpale ta aphrang la pu ahut kekre na, la non netum lake bang job card ason lo ho, dak rong an ho la kro rong an lo. La anpar ke netum si chepanbom. Nanglitum ke non konat asor lo? Hanserong, Luchenlangso lo. Hanserong. Te dak nanglitum kopi a constituency lo keparlo pon ke nanglitum aphan? Dak Langhin lo. Langhin. Dak. Pine lapu sorkar pen pine eson sonni lason kerap longdunbom ma? Longle, la tovar la nanghut chuning ahai, chuning mayo la nanghut chot anat. Te dak nanglitum school ahem lapuson dopon ma? School bang ju dak na hala kro rong, dak netum ke ave Luchenlangso Hanserong abang ke. Than bang chevangbom ma? Hadak amat bo la Rongphar master si thanbom hadak ke he. Tangte nanglitum pini pen ni ko-an bak klemlo ta? Laso tovar he. Netum ke la ningkan theta la arong tin he, dak pu rong pho throk kro rong, Tisso rong, Sedeng rong, pen la netum Hanserong, lapusi netum ningkan theta nangchepanbom, nanghutbom, ku pen takbom lapu. Te nanglitum laso aputhak sorkar aphan kopilo kipuji ke? Netum puji ke la sorok nangpetang nangpo, van nangpo. Ho ladak ilong dolang kekpik, la sidkai tovar ponpedet, pekek phak amat non ta bai ta kaparlu chetorok rok la bai pon atum. Hala champre pen he, hala aphrang tovar ban pekeng kedet. Tangte tovar pen kaprek sorkar pen hemso, lahai lahui nang kerap nangtum longlo ma? Longle. Ajat ason ta longle. Longle. Te la barpi barso kedo ahem lapuson sorkar pen kerap pibom laso apot ta longle. Longle. Te nanglitum la lamps along lapu sang keron pon lahai akejoi pen sang keron pon lason ta longle ma? Oh, labang bote la kat kedo atum an ke dak Jaipong si chandon bom. Oh. Pini hai. Long labang. Oi, labang ke. Sang kat ke dolap bo? Kave atum dolang. Kave atum dolang. Kave si ong. Dat ela. Don ko-an bak doji lake BPL card kave atum? Dolang, non akimi don kep bak hali. Bak dolang. Non ke ko deng ko pho bak dolang, kon hisap lap te. Latum methang si keklem ma, latum methang lo bo. Kami bai de, cholo ma ri bo. Tum Luchenlangso rong sirkep do. Labangso rong sirkep atum arat atum ke non ladak netum a-local EM lo la kene Narjari sir lo, EM sir lo, lasi la Karbi Anglong Autonomous Council along CEM amas tame non mane netum aphan labangso tovar nangpatang asonte pusi netum kachiningri rat mate netum rong sirkep arat atum ta Luchenlangso havar asor kachiningri padopo. Lasi alangliphan tame labangso atovar kedamtang jitu netum aphan nangkeraplo, la kedamtang labangso EM Torendra Brahma alangli sitame netum aphan nangraplo sitame alangli sitame pachun kang un-edetlo ne kopilo ne sitame adha anke nangklempilo. Sonaksi non labangso akimi a-EM, Langhin a-EM abang sitame netum aphan la rong sirkep ahavar arat aphan nanglang ponra, nanghon ponra labangso atovar nangpamesenpo pusi netum chiningrilo lapen anparta CEM Tuliram Ronghang alangli sitame labangso atovar along nangchelangdunpo pusi netum choningrilo. Pini netum labangso Luchinlangso ahavar ke la Karbi Anglong Autonomous Council along arat mate a CEM, EM pen chenglok kethe keding atum aphan netum si lapu-ansi netum kachoningri pon pado chotlo, la-an chotlo. Ne aphrang sitame la Inglong rong nerkep arong asar atum he, gaonbura atum an lo he, latum damsi mane choningri damlo, la Thoren Romo aphan he. EM alang hasot ke EM ala lo mati. Mat anke tovar abang damlote mane kaita nang klemkle pu pupelo mane hobo pu ajat lo he. Hobo pupo anke la alam anchotlo. Amatsi aphi lapu kalilo pusi Phuloni a constituency along halasot ke pene MAC lang he. MAC mane la EM longle lang, la Dorsing Ronghang an alang abang dak Inglong an vanglo. Amatsi dak arong arat atum pen chingki chethan susi mane alang chechak tekanglo, la kedamtang la-an aningkan ni nangtum helat lapu chepiduk unlo apot chonghong an aningkan isi hini pu laso chonghong pen alang abangsi ako laso tovar abang nangklem pithulo. Mane la Langhin EM along kedam kedam abetai dopik kedam onglo, rong asar pe kedam thuselet lo he. Lasi halaso ahut la MAC Dorsing Ronghang ho dak Inglong an nanghumrilo. Mane Langhin a homosti atum chelangle pu alam lo he. Khobor chelongsi alang Phuloni homosti pen sitame nangkepeduklo hadak an. An la pensi pine la, an laso akam keklem bom klem bom mane pu aningkanvang asap sap nanghut bomlo he. Tovar abang ke. Anke hala Hanse arong pen la Sarthe Kro arong laso dak kachehelat along. Mane tovar langso dokok, laso langso adim footbridge nangbonaipo piat lo he. An arlong sangpi nai pusi boi nerkep ne arlong hum-etlo rong asar. Anke laso arlong atangka abang longledet. Mane adahadi abang long hurlo he, sitame full payment abang longledetlo. Komat EM lo lake? La Thoren Romo lo. Anke la rong pen asap o social worker atum lo he, chini muchot atum abang hangdamlo. Anke laso hangdam ahut ta non ingko nangtum le bar dunut, nangtum haru tangka do ajat do ke. Pulo anke hala ta bar dun thekthedetlo he. Athe kelong ne kelongle ne bar dundet ta pu anta me alang 10,000 ne apocket pen pilo laso arlong asangti kiphur anam ta. Te laso asai ke patangdetlo ma? Patangpedetlo. Anke bang hidi keklem adim si arlong sangti ta boi pihup, anke ako ahemphu atum si ahidi ahemphu atum si kechevar sunanglo. Tangte la 10,000 abang ke komat? Pini abirta ke pu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.